Merhaba sevgili takipçilerim, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün doğanın bize sunduğu şifa kaynaklarından biri olan hatmi çiçeğinden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Hatmi çiçeği her bölgede kendiliğinden yetişen bir bitki, doğal bir bitki. Baş ağrısına iyi geliyor, idrar söktürücü özelliği var, uykusuzluğa iyi geliyor. Buna benzer birçok faydası saymakla bitmez ama ben bugün öyle bir faydasından bahsedeceğim ki bu bilgi çok işinize yarayacak. Bir su bardağı sütün içerisine bakın bu şekilde 4-5 tane hatmi çiçeğini atıp 5 dakika kaynatarak sonra tüketirseniz öksürüğünüz varsa şıp diye kesiyor arkadaşlar. Özellikle üst solunum yolu enfeksiyonları ile ilgili sıkıntı yaşıyorsanız siz de bu tarifi gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Kendiniz veya çocuğunuz için bu tarifi uygulayarak öksürükten siz de kurtulabilirsiniz. Şu an hatmi çiçeklerinin tam zamanı. Bakın hatmi çiçeklerini bu şekilde tomurcuk aşamasındayken toplarsanız daha faydalı olacaktır. Bu şekilde tomurcuk aşamasında toplayıp sonra kurutarak tüketebilirsiniz. Buna benzer bilgiler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.